Nah, ini kan lagi sedang. Pak Guru. Pak Guru, mo ka mana? Mo ka sabla. Sapa mo badebe pa sa tante? Sapa, sapa? Ka mana? Sa mo pi pa sa tante Uti, cuman kas turun jo pa depe muka rumah. Boleh, Pak Guru? Boleh, boleh. Jadi betul ini, Pak Guru, depe hiasan oto? Iya, tinggal dia itu gantungan, tau sa perhatikan. Satu, dua, tiga, rupa tak hilang. Tapi ngana jaga makan ini buah-buah. Bagaimana buat Pak Guru taru hiasan bagitu? Jadi itu Pak Guru setiap kali mo belok, sa nda makan. Oh, bagitu. Itu kesel kawan ini. Ini tadi gantungan anggur to. Nah, ini gantungan dodol. Awas ngana kalo pi Pak Guru badodol ngana tidak dapa makan itu, ah. Awas kalo pi Pak Guru badodol ngana tidak mo makan itu api, nah. Kiapa ngana tidak ba ini di situ, basandar di situ? Tidak, Pak Guru, sa masih bisa bertahan. Bisa bertahan, bisa bertahan lo. Kalo anggur dia mo maju, giliran dodol dia mo bertahan. Kan kita ini dodol enak. Enak ini, dodol orang Jaton. Ngana tau tu Pak Guru pe istri? Iyo. Mama Putri itu orang Jaton. Kong dorang pe dodol enak tidak kalah enak. Biar jo, kalo di bok, ti Pak Guru yang babelo di situ. Biar sa babelo dengan bertahan di situ. Tunggu dulu. Dapa lupa sabuk pengaman, tor. Pake sabuk pengaman. Sabuk pengaman itu untuk melindungi diri sendiri. Jadi, kalo ada tikungan, tidak usah ngana pigi di situ. Bertahan dengan Pak Guru yang mo di situ. Batahan ngana, batahan. Bagitu, bagitu kalo tikungan apa bagitu. Kalo kira bawa ngana kalo mo ini situ, mo makan buah-buah.